Voici donc quelques extraits du numéro 70 de la revue Nouveau Délit qui est sorti en octobre 2021. Pour commencer, poème de Liliane Birsinger. 3 fois rien. Luciole, poussière d'étoiles amassée dans le tumulus de la mémoire humus, éclaire la vie. C'est un trésor minuscule, c'est un bagage à main vide. Pourquoi ça brille encore dans les ombres et des tours? Derrière les paupières seulement, pas toujours, ça vacille, ça brûle dans le fond, c'est vivant. Constellation de silence, feuilles rares, diaphanes, paysage de lune, cratère, la source dérobée des yeux. Résurgence insondable soudain, ça bouge encore, pourquoi? Ça suinte, des rivières, des mondes, des morts, un terrain vague, des enfants flous, des cités, des trous partout, de l'eau. Ça bouge. La mer, jamais, pas compris. C'est profond aussi, épuisant. Épuisant à la bouche, ça sort enfin presque un peu de noir. Une patte de mouche, un crachat de l'âme. 3 fois rien. Souvenirs tenaces. À qui sont ces souvenirs? Tu sens l'odeur du feu de bois. Elle te ramène dans un endroit inconnu qui te fait dire « Je suis arrivé ». Cette envie de gratter la terre, ce besoin de pierre, d'écorce, l'odeur. Chercher la caresse dans le pelage du chien, ouvrir des fenêtres, des volets lourds, une vie de gestes têtus. Humer les saisons, connaître les couleurs, les yeux clos, le soleil par cœur. Tu frissonnes à chaque fois, pourquoi? L'aubépine et la ceinture d'Orion, la rivière cuivrée d'orage, le brouillard givré d'haleine, le retour à l'immuable chaque jour. Pour toujours. Impression de voyage, vue du train. Pluie éthère, grâce, fougère rouillée, seule parure aux arbres boule de gui, pas de nid. Tout est encore vide là-haut. Heureusement que l'herbe est verte, vert saturé. Des chemins luisent à travers champs. Personne. Seuls quelques moutons détrempés, des vaches rouillées, elles aussi, jaunes timides, des fleurs déjeunées, des jonquilles érigées sur le talus, première touche de couleur, envie d'un bouquet. Mais le ciel continue de tomber en fumée grise. Rêverie laiteuse bercée par les percussions d'eau traits d'arbalète. Verra-t-on le jour aujourd'hui? Champs et pieds des arbres noyés. 2 larmes courent, 2 sillons têtus. Le paysage est barbouillé. Les ruisseaux font l'école buissonnière et battent la campagne en pleurs. Poème de Chiara Pastorini. Sous l'olivier. S'asseoir entre ses racines écartées, jambes de mer en gésine depuis des siècles, et se vider des figures qui ne demandent pas de permission pour rendre visite. Quelle compagnie! Rafistoler le voile qui protège avec les moyens du bord. Vite, vite, la peau noircit déjà et s'écaille, écorce sous le soleil des étés sans eau. Fredonner la chanson familière des cigales, remède miraculeux, et attendre. Pas de jeu, ce n'est pas le moment, juste attendre. Prier sous l'image d'un nœud,
les paumes jointes, les paupières séchées, d'être plus maigre. Se débarrasser de ce poids qui écrase et brûle toutes les couches du corps jusqu'à le sentir léger, désagrégé et s'envoler, telle l'étoile en bois chaque année à la fête du village, entraînant jusqu'au ciel un sillage d'essence et de feu. L'épouvantail. Le champ nous épie entre les barbelés et ouvre grand sa bouche jaune. Depuis des mois, les nuages retiennent leur jus et le vent son souffle. Je t'ai attendu, moi aussi, entre les gouttes condensées le matin, sur les feuilles des mûriers et les pages de ce ciel jamais achevé. Tu es arrivé enfin, tel un sorcier ou un médecin, et as caressé mes plaies ouvertes au fil des années. De la pointe des doigts, tu as préparé ces entailles, tu les as remplies de douceur, et tu as tiré sur ma peau pour en faire un nœud. Épouvantail de chair, je souris maintenant quand j'aperçois dans le miroir entre les corbeaux mes cicatrices. Elles ricanent parfois avec leurs dents acérées, blafardes. Je leur pardonne. Elles ne savent pas combien ça coûte de suturer à jamais une partie de soi-même. Une mort à répétition est le prix pour ce corps, à plusieurs nombrils, à plusieurs naissances. La lune stérile et sans compassion plie son regard sur les morceaux. Elle acquiesce et ne touche à rien. À l'ombre de mon chapeau moiré, la terre a bu ma douleur, mais aucune fleur ne jaillira au printemps prochain. Tel un écrin sans fond, elle laissera les peines partir dans les veines profondes de la matrice. Des grenouilles folâtres à la lisière d'un étang, tu repars et je reste, empalée au milieu de l'étendue jaune. Le temps reprend à blanchir mes cheveux de paille, lui qui n'a pas une ride sur son visage. Festin. Le soleil scalpe les collines à l'horizon et câline de l'autre main leur tête chauve avant de se cacher. La lumière range son poignard, les yeux cherchent le repos. Mais il n'y a plus de grand esprit pour nous emmener dans les prairies éternelles, plus de paradis où les fleurs jaillissent de cicatrices. Il y a juste des saignées d'où s'échappent les souvenirs tels des fourmis faméliques décanillant de leurs trous. Elles se préparent à l'attaque en s'amoncelant sur l'oreiller. Grouillement sombre dans l'obscurité sombre. Démangeaisons. Les membres remuent et déferlent sur les bords du lit. Grouillement sombre dans l'obscurité sombre. Douleur térébrante des avant-bras, les nerfs sont à vif, comme dans une dent cariée jusqu'à la pulpe. Les fourmis plantent des clous. Arrachement. Quelques lambeaux de peau et des écailles d'os collent les draps et dessinent un jeu pour enfants préhistoriques. Le corps est rongé jusqu'à la moelle. Mouvement. Même les herbes hautes au vent de ce matin ne savent inventer les mouvements qui nous relient. Des courbes et des lignes qui se croisent en un point, aux farandoles des années où tout se concentre avant d'exploser, tels les impatients qui ourlent ce chemin de terre battu pendant des siècles. Un lacis de trajectoires zigzagants, tracés de cordes auxquelles se pendent nos rires et grimpent nos colères. Des mouvements en spirale, des cercles emprisonnants, des traits brusques qui arrêtent tout. D'où naît cette danse primordiale qui nous dépasse? Déjà là, avant nous, elle nous survivra. La mémoire et les faits ou l'émotion qui bouleverse, qu'est-ce qui crée des vies? Le temps cherche refuge dans la chair en ne se doutant pas que celle-ci est une mauvaise cachette
Les émotions nous submergent et nous laissent impuissants telle une foudre sans terre, racines tournées vers le ciel et le souffle impétueux entre les charmilles. Seuls les mouvements demeurent l'immuable origine de nos existences. Des extraits de Cheese de Gorgin Valoujorgis, journal d'un dentiste qui n'aimait pas vraiment les dents. Cette petite fille rome, accompagnée de mère et sœur, comme elle, à yeux verts, cheveux bouclés, dents noires. Elle grimpe sur le fauteuil, 1000 pièces rouges et jaunes tombent de ses poches dans un bruit de gros lots. Son explosion de rire vient compléter la recette du jour. Elle vit sans dents depuis des années. Mais vous ne mangez rien que de la soupe? Je mange de tout, docteur, même de la viande. Je la coupe en tout petits morceaux et la mâchouille tout doucement. Ses gencives sont dures comme des dents. Je lui demande pourquoi elle n'est pas venue plus tôt avec l'assistante sociale. Vous auriez pu trouver une solution pour payer. Je suis seule et fatiguée, docteur. Et puis, j'avais honte. Elles vendent leur corps et leurs enfants sont aussi joyeux que les autres. Elles vendent leur corps pour sauver le rire de leurs enfants, pour que leur rire soit aussi fort que ceux des autres. Les dents de leurs enfants sont souvent plus propres que celles des autres. Des fois, je rêve que j'ai les dents d'un patient. On dit que les rêves de dents signifient une peur accrue de la mort. Je ne sais pas si ça s'applique aux dentistes, ni de quelle mort on parle. Encore cette culpabilité que je ne m'explique pas. Mon ombre, comme une équerre, porte le poids du survivant. Cette peur du vide quand ils ouvrent la bouche. Pourquoi cet homme est-il si heureux quand je lui parle de ses dents, simplement en le regardant droit dans les yeux? Christine Bouchu, poème extrait d'un recueil qui s'appelle Avantage. Bohème, visage d'ange. Avantage de l'âge, l'instant simplement. Corps mince, sueur. Danse suave se frôle, garçon sauvage. Nuit tendre des yeux noirs, corps prêt, assaut, sursaut, à tout. Cœur fragile. Tangue la vague, âpre, haute. Je me jette à toi, garçon brun aux yeux sombres. J'ai pleuré les rides de mon âge. À quoi bon? C'est un chiffre qui cache l'âme. Voûter les années, les accros, un été trop vite, le corps en craque. La nuit encore arpente les boulevards, offre un sourire. Éloigne les rêves et se cache du soleil qui ment toujours. Détruit tout. Narquinal. Aller en diagonale, épopée onirique 1. En fermant les yeux, je vois une marelle singulière éclatée par un géomètre fou. Pour y suivre l'avancée, il faudrait que je m'envole. Le ciel n'est que pour les oiseaux. La marelle se transforme en échiquier, le paysage en monde. À travers mes yeux, c'est Alice qui le regarde. Je cherche les pions cachés. Le brouillard monte des ruisseaux en nappes rasantes. La partie a commencé. L'enjeu est trouble. Mais qui joue contre qui? Je le sais trop. La valetaille sera mangée, quelle qu'en soit la couleur. Les souverains ne sont jamais vaincus.
À la fin, il s'allie et ripaille sur le champ des morts. Je veux être là, fou. Je veux fendre ce vieux monde en diagonale, fuir les routes tracées. D'ailleurs, il n'y a plus de route. Je veux changer les règles, entraîner les cavaliers dans un sillage déroutant, jeter leur marche à suivre, renverser les tours, leurs vieilles citadelles et dedans les tyrans, allumer les feux d'une révolte. Avancer, de diagonale en diagonale, lever les armées d'autres fous, surprendre les stratèges de la soumission, réveiller la fougueuse envie de vivre. La vie humaine fragile et si forte, broyer leur technologie, arrêter tout avant l'abîme. Il reste si peu de temps. Jeter les écrans, ouvrir les livres, ouvrir des vallées fertiles, donner la terre aux jeunes gens. Le brouillard monte des ruisseaux en nappes rasantes. Les animaux cachés se rassemblent. La marelle se transforme en échiquier, le paysage en monde. La partie a commencé. L'enjeu est clair. L'insoumise. Je suis une femme, un être puissant, un être faible, un être fort, sanguinolent à la lune, un être impur. Je suis une femme, un être désirant, un être mouillé, un être muqueux. Je suis d'où vous êtes né. Je suis un sexe troué, je pue la mer, je suis d'où vous venez. Je suis une femme, je suis clitoris, je suis orgasmique, je suis désir, je suis trop. Vous voulez m'abaisser, me réifier, m'infantiliser, me modeler, m'exciser, me dominer, me prendre, me tromper, me laisser, me souiller, m'humilier, me violer, me massacrer. Tous les dieux me détestent et me craignent. Je suis votre perte, je suis votre salut. Je sais donner la vie, vous pouvez me tuer mais pas me remplacer. Je ne me plierai pas, je suis une femme. Les 2 premières pages d'une nouvelle publiée dans son intégralité de Julien Anglebert qui s'appelle La bague noire et qui commence par une citation de Raymond Radiguet tirée du Diable au corps. Nous maudissons la pluie qui tombe et les cultivateurs la réclament. Les doigts tournent machinalement autour de la bague noire sans motif ni ornement. Anneau sobre, enroulant l'annulaire droit de ses petites mains un peu rondies, un peu calleuses, le bout des doigts rectangle et empoignant. Des doigts d'homme, dirait-on, si l'on n'avait pas à voir le corps auquel il se relie. Des doigts nervurés aux phalanges courtes, les ongles carrés, pas même vernis, semblant toujours prêts à creuser la terre. La main pivote nerveusement, les doigts gauches restent à la bague et les nervures, elles, se crispent aux sections. De petites mains d'homme, oui. Le pouce est bouffi quand il se plie et sur la paume maintenant découverte, les lignes de la main sont toutes en désordre. Difficile d'y lire quoi que ce soit, c'est un chien-dent qui s'est imprimé là, comme les plis grimaçants d'une couverture d'un lit. Paume fort abîmée, du passé, de l'avenir. A n'aime pas ses mains. L'accent du sud se faufile sourdement dans sa voix et ses yeux, fatigués, plongent des rêvasses, durs et sombres, comme s'ils eussent été une chambre où l'on n'a pas osé allumer la lumière. Au-dessus de ses yeux très bruns foncés, de gros sourcils mat, épais et gras, dominent le visage, lui imposent les émotions et y fixent quelque flouté, mi-homme, mi-femme. Entre les sourcils, au-dessus du nez pointu d'harmonie,
Les poils rasés font quelques millimètres et un fin duvet sombre relie les deux lignes noires, rendant le regard très bas, rappelant celui des prédateurs inquiets, ces prédateurs isolés des meutes et qui ignorent, au juste, s'ils chassent ou sont la proie. Ses longs cheveux châtains s'écroulent en boucle sur ses petites épaules et mon regard glisse sur ses épaules, sur son bras recouvert par un tissu pétillant. Mon regard glisse sur le tissu phosphoré, fait de ce qui m'apparaît être des mousses d'argent. Ce pull, mon regard glisse encore et longe le coude, l'avant-bras et le poignet où s'arrête l'habit, puis la main, puis la bague noire, les doigts qui toujours tournoient là-bas sans raison, crient à d'incessantes révolutions. Elle est assise, là, à la terrasse brillante d'un café. Croit au destin, croit aux lectures d'avenir, que les embranchements de la vie s'écrivent avant nous. Non pas qu'on ne soit pas maître de ces écritures, mais qu'elles s'écrivent malgré tout. Que rien n'arrive sans raison, que ce qui vient pouvait déjà être lu quelque part par un œil suffisamment attentif. Se tire les cartes, fait de grandes formes cryptiques dans sa chambre, étale les images du tarot sur le tapis évanoui au pied du lit, un livre à la main pour lui apprendre à lire les signes, les rapports entre les signes, l'ordre des signes. Lire ce qui se cache et advient, interrogeant ce que le hasard a sauvagement à lui dire. Et je l'imagine, alors, dans sa chambre égarée dans les toits de Bruxelles, séparée du monde dans cette tour qui la recueille, elle, et ses joies et ses bruits. Faire ces étranges dessins au sol avec les cartes. Cette jeune fille préoccupée fait des incantations en pavage. Mais pour qui? Pourquoi? Pour les anges? Pour leurs griffes? Lorsqu'elle avait 5 ans, un jour joua avec un chien, celui du voisin, sous un lilas qui, haut comme une maison, tachait le paysage bavant du soleil avec les éclairs mauves et violacés des fleurs. Avec ses petites mains déjà un peu masculines, et sous ce lilas qu'elle prenait pour un arbre protecteur, elle caressait la gueule de l'animal, la prenait et la frottait fiévreusement. C'était de l'amour, du jeu et de l'amour, et l'animal grognait, de jeu et d'amour. Et, est-ce idiot? Aimait ce chien, comme on aime un compagnon qui, bien qu'on ne lui parle pas, qu'il ne nous parle pas, semble nous comprendre, semble nous aimer. On joue, on aime. Est-ce bien ainsi? On aime et on joue, les deux ensemble? Sous ce grand lilas magique que quelques années plus tard la foudre une nuit frappera. La petite était une fille qui, comme les autres petites filles, ignore au fond ce qu'il faut faire et ne pas faire, là, sous le mauve, le violet, le jaune et le vert. Elle voulut, comme si ses émotions étaient aussi confuses que les couleurs saturées qui l'entouraient, comme si, emportée par un excès que l'enfance seule connaît, elle voulut, à la gueule de l'animal qu'elle tenait dans ses mains, un peu calleuse déjà, elle voulut embrasser le chien. Et, est-ce idiot? Poser sa bouche à la bouche puante de l'animal. Elle prit la gueule. Le chien, aux émotions lui aussi confuses, ignorant tout de ce qu'est le baiser, prenant peut-être cet acte d'amour pour une menace, et excité sans doute de l'amour et du jeu, le chien mordit à la face, déchirant un peu de sa joue à l'endroit précis où les lèvres se rencontrent et forment de délicats petits plis de peau. C'est ainsi que sous sa petite moustache toujours naissante, léger duvet, très léger et beau duvet d'adolescent, aujourd'hui, porte encore cette marque qu'elle ne comprend pas, là, imprimée sur son visage comme une signature du passé, ineffaçable et serrurée. Le passé est là, se dit-elle, à l'endroit où les lèvres se rencontrent,
sous cette moustache ténue qu'elle hésite toujours à raser, et même si elle n'en parle jamais, mais le pense fort face au miroir engourdi des soirées où l'on ne fait rien, face aux vitres des bus et des trams qui mêlent notre image au monde, elle n'en parle jamais, mais se le dit au fond d'elle-même qu'un passé opaque et opaquement annonciateur est bien là, sous ses yeux bruns, sous ses sourcils forts, sous ce regard bas de jeune fille sublime, particulière. Notre visage parle pour nous. Et puis les 3 petits poèmes tirés de Histoire d'amour, histoire d'aimer de Cathy Garcia Canales, de moi donc, dont j'annonce l'avis de parution dans ce numéro d'octobre 2021. Ce sont des poèmes écrits entre 19 et 49 ans, donc qui couvrent 30 ans d'une vie de femme. Impalpable caillou glissé sous les pas quotidiens, l'amour dérange, interpelle et démange. L'amour n'a jamais le visage qu'on lui prête. L'amour se plaît sans queue ni tête. L'amour, l'amour si doux, l'amour devient loup, l'amour vous sent et il est sur vos traces. L'amour vous prend et vous terrasse. Amour oiseau, oiseau de proie, vous voilà cloué à sa croix. Brûlé, brûlé, tout brûlé, les souvenirs comme les feuilles, les amants et les fêtes, brûlé, tout brûlé, à l'automne qui exige une sage humilité. Et danser avec le vent autour des petits volcans, souffler, souffler, se faire fantôme et partir en fumée. Brûler, tout brûler, qu'il n'en reste que charbon d'âme pour se grimer la face et s'en retourner jouer dans les limbes de l'enfance.